Para aquellas que tienen un maridito roncador, les doy mi receta. Coloco 5 gotas de cada uno de estos aceites: Breeze, On Guard, eucalipto, lime, rosemary, geranio, lavanda, copaiba y peppermint. 5 goticas de Breeze, 5 goticas de On Guard, 5 goticas de eucalipto, 5 gotitas de lime, 5 gotitas de rosemary, 5 gotitas de geranio, 5 gotitas de lavanda, 5 gotitas de copaiba, 5 gotitas de peppermint. Rellenamos con aceite de coco fraccionado. Colocamos el rolón.